Делахь йина поручени ценой сразу. Подготовка йина дӀаболийна болх бу, на осенне-зимний период 24, 25 долу шерашна всего вай запланировать йина 11 километр. Ветхий трубопровод ю замена. Исс котёл бу вай хуьйцуш, цӀена новый ниг ю. Шайга болх запланированный бина дӀабоьдуш бу. Ткъа цхьа бутт хьалха шайга кийча а хир йолуш, график хӀоттийна дӀахьуш бу. Летний период йолчуьра ша дерг болх дӀабо, шайн план деза качественно завершить деш, шайн фирма беза асфальт лаца, укатать деш, шайга учитывать деш, ша план деза болх дӀабойтар аша. ГӀалахьа всего вай 63 котельная ю вай, общее свыше 1100 домов обеспечить деш центральным отоплением. Котлы ша а деана, сразу уьш хийца. Охьа долу хьал вай хӀара улица гравийный барара нехан обращенеш яра. ТӀаккха вай нацпроект «Безопасные качественные дороги» юкъа бахийтина бу хӀара улица. ТӀаккха оцу улица юкъе мел баханарг йоцург вай ша йолу ветхий коммуникаци, асфальт сохранить я, йоха ца яа, накъ бухара дӀа а йохуш, около 70 километр ю вай план, 16 километр сов вахьйиллина вай хӀара водопроводаш. ТӀаккха асфальташ уже уровня кхаьдехкина, хьалхара коммуникацеш кхуьйсуш, тӀаьхьара асфальташ йохуш, хьадогӀуш ду-кх вай кхузахь. Дика хир ду вай, кхоччохь елла поручени яра именно водопроводаш уьш хийца аьлла, массо а уличкахь уьш хуьйцуш хьадогӀуш ду. ДӀадаханчу шера 150 километр хийцина вай, иштта хӀокху шера около 100 километров задача хӀоттийна, и шайга хуьйцуш и трубаш цу тӀехь и болх мела сов бохуш. Латта тӀехула болччул аьлла мегар долуш белхаш ву-кх аца латта бухахь дӀабоьдуш. Уьш мела освещать беш нахана и беш буй дӀахо, уьш аца тӀехь болх сов баккха беза. Водопровод вай 100 километр год хьаяхьаш йолуш, цуьнан цӀене одновременно кху шера 93 километр канализация ю вай еш хьаяхьаш. Ливневкаш порядка 2 километр йина вай, канализационный сеташ 10 километр уьш дӀайолла вай. Качество оказываемой услуги ду-кх вай, нехан требованеш хьалайолуш ю, цуьнан цӀене и качество вай тӀаьхьа ца дуьсуш, хьала а йолуш, шайн хила ма-еззара дӀа а нисъеш, иштта болх беш хьадогӀуш ду. Дала мукъ лахь. Дукха юкъахь нах хаза баха гӀерташ, хаза цӀена Ӏаш шайн болх беш бу. По дорогам вай беш болу болх около 70 километров, Дала мукъ лахь, иза вахьйилла план хӀоттийна хьадогӀуш ду, церах 15 километр сов вахьйиллина вай. Асфальт вахьйиллина ца Ӏаш, дополнительно шен хила ма-езза разметка, знак, светофор ша егуьллуш, иштта хьабеш болх бу. Соцобъекташ, царна тӀедоьдуш долу улицаш ду вай хьаэца болх беш цигахь. Картай тӀехь зелёный ерш кху шера дохкуш дерш ду, ткъа вуьйш разный цветаш вай тӀаьхьара диъ шарахь бина болу болх бу. ХӀара иштта общий гӀала хьалаьцча вай гуш долу картина ду. Цигахь цхьанна асфальташ яцара, цига массанхьара ша йолу коммуникацеш хуьйцуш, хӀара оццул болх бина вай. Байсангуровский район, хӀара меттиг, верхняя часть полностью асфальтом закрыть деш ю, цхьа кегий переулкаш ю цигахь, вуьшта ша ега чекхйолуш ю. Вай асфальт охьабуьллуш йолу улица яц, цхьоран шен-шен кайтахь цхьа жимма цӀанъеш, хазъеш цара нисйича, хӀара асфальт царна буьллуш ма бай, хӀокхахь болчу нахана тӀаккха. Уггар хьалха вай паччахьна Рамзан-Хьаьжин, Дела реза хуьлийла, хӀара асфальташ массо а агӀор нахана охьабоьхкича хьош волу, тӀаккха хӀокху шайн цӀа бахка, шайна тӀаьхьа ша вогӀучу хенахь хаза асфальт болуш, догӀа деъча хаттахула лела а ца безаш, хӀокхахь болчу бахархошна, вай нохчийн вежаршна, йижаршна хӀокхарна оьшуш ду и, цундела ша цӀахь воцург хир ву, ца хууш верг хир ву, занят верг хир ву, цаьрга жимма само яйта ду и, ала а алий, хӀокху хаза асфальт буьллуш бу шайн хаза, шай-шай кайтахь нисъян езарг, тайа езарг, цӀанъян езарг, хьажа а хӀуш и болх бе аьлча, хазъелла дӀахӀуттур яра кхара меттиг. Дийца санна дац, догӀа деъчул тӀаьхьа боккха хотта болий кху юкъе. ГӀаш метта-ветта хала дара хьан тӀе ван, машеница а хала долуш, оццул вон бара кху юкъера некъ. Тахана хаза ма гора некъ тобаш. ХӀокхара дуьйна Ӏадилаш бу яра Избербашский улица. ЧӀогӀа доккха гӀуллакх дина. Ма массарна баркалла ала лууш дара суна хьалхара вай паччахьна Рамзан-Хьаьжина. Ас ца хиллехь, яра гӀуллакх хир деза. Массарна Дела реза хила. Шайн ницкъ кхоччуш совесть бан гӀерташ баркаш бу ерш. Терго я дӀааьлла дерг дан а дан. Хьожуш бу массо а дикка гӀуллакх деш баркаш бу. Качественно Ӏабиллаш некъ бу. Дела реза хила кхарна. ХӀара канализационный коллектор ю вай на перспективу развития Грозного. Деш долу домашна тӀетаса запас мощностей я и ца тоьуш хьал дара цигахь. ТӀаккха хӀара йолуш йолу система мощность увеличить я 500 диаметр коллектор ю. ХӀокху КНС-4 тӀера дехьа на Мухаммед-Али йолу Лермонтова театр ю вай, оцу угле кхаччалца. Кхин цхьа а вайн участок, от КНС-6 до БОС аьлла, Цветная улица яра, цигара Бушара тоже 600 диаметр трубопровод ю, циге 500 диаметр йолуш, развитие городана оьшуш хьалдолуш иштта ю. ДӀабо, дӀабо, местный контроль еш.